Villavicencio es el hogar de la tradición llanera. Sus sonidos describen el piedemonte con sus tonadas de cuerdas y zapateos, con el martilleo de los luthiers que forjan sus instrumentos insignes y con las labores majestuosas de sus llaneros en la vaquería. Una inmensa variedad sonora que conjuga la riqueza de sus campos y el talento de sus músicos. Mi nombre es Ana Salive, soy música y productora. Para mí la vida es una mezcla completa de sonidos. Cada recuerdo que tenemos, lugar que visitamos o persona que conocemos trae consigo una enseñanza y una sonoridad única. Es por eso que he decidido emprender un viaje por distintos lugares de Colombia, para escuchar y capturar sonidos ocultos en sus oficios, sus experiencias y sus melodías, para entender cómo se fusionan los ritmos que nos rodean. Dicen que el llano es uno solo desde el Meta hasta Venezuela, y también son únicas sus sonoridades, el golpe de sus arpas y el sentimiento de sus cantores. Esas tonadas pasan de generación en generación y son los jóvenes quienes hacen suya la música, incluyendo una visión alternativa del joropo llanero. Bueno, mi nombre es Jason Rosso, tengo 34 años, nací en Bogotá, pero toda mi familia es de aquí de Acacías. Y yo digo que pues eso hace parte justamente de a lo que yo me dedico. De lo que se escuchó en el tema y cómo no, que fue el tema que se escogió para el día de hoy, ese tema, su musicalidad es un golpe, pero con arreglos muy diferentes. Tiene arreglos un poquito de jazz en algunas cosas, tiene cositas de rock, sus acordes, su forma de interpretación. Normalmente un golpe va derecho, como dicen por ahí, de largo, pero aquí vienen bastantes cortes, bastantes arreglos que le dan pues un sonido exquisito a este golpe que sí nació tradicional, pero que se convirtió en algo diferente. Acacías es un municipio en el Meta, cerca a Villavicencio, en donde la música llanera corre por las venas de los mayores y de los más jóvenes. Aquí en la plaza me voy a encontrar con Canapiare, un grupo de jóvenes que rinden honor a su tradición con su joropo alternativo. Aquella que tanto quiero, mi única ilusión certera. Hola. Qué bonito, bravo. Gracias. ¿Cómo están? Bien, gracias. Mucho gusto, Canapiare. Sí, ¿Cómo están? Bien, gracias. Háblenme un poquito acá de esta plaza, ¿en dónde estamos? Bueno, estamos en el Parque Central de Acacías, lleno de acacias, justamente, que es lo que le da el nombre al municipio. Hermosísimo, perfecto lugar aquí para hacer musiquita. Sí, bastante sombrita cuando hay buen sol y pues bastante aire cuando no hay tanto sol. Hermosísimo. ¿Esta canción que estaban tocando, cómo se llama? Bueno, este tema se llama ¿Y cómo no? Es una de las canciones que identifica la agrupación y pues está, sí, correcto. De tu autoría, muy bien. Muéstrenme otro pedacito. Sentir cómo los acordes de la melodía de Canapiare se integran con el bello paisaje del parque, con la atmósfera mágica del llano y que pese a la modernidad de su sonido forman parte del legado cultural llanero, me motiva para sumarme al experimento del joropo alternativo. Y es tu sonrisa la que en verdad me enloquece, y es tu mirar que deleita mis antojos, pues soy dichoso al compartir tu presencia, y hace un beso quisiera robarte mientras pudiera, pues soy dichoso al compartir tu presencia, y hace un beso quisiera robarte mientras pudiera. Y cómo no voy a decir que eres radiante y sutil, amiga y fiel compañera. Y cómo no, eres dueña de mis besos, aquella que tanto quiero, mi única ilusión certera. Todos los sonidos que encontré en el llano me suenan al caballo galopando. Los cantos del vaquero se montan en ese ritmo del galope, y este galopar se siente desde que martillan los trastes en un 4 hasta su ejecución en el golpe llanero.
Canta el vaquero, él le canta a su ganado. Se entienden en ese idioma y con muy buen resultado. Cabalgando bajo el sol, ese sol de la llanura, el que seca la madera al patio bandolas que dan sonido a esta tierra, la completa de hermosura.